Hello, namaskar bekkunore. Icche mui ekkan special issue lonei loi icchung. Siyan olode Bharotot je bohut Chakma organization, specially je youth organization un agon, chhatro joda agon, ebong bibhinno dhoronor je social influencer, blogger agon, tarare Chakma unor je bipod ejer, se hure janibatte icchung. Specially jiyan hobatte icchung, siyan olode bohut Chakma neta nigillon, tara mone goronde Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti tenga dilei se tenga un hei pare. Mui je hodan hobatte icchung, se jinissan olode Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitir je tenga un de agon, ba jigun don, sigun olode tara nijosso tenga noi, sigun olode Pakistanor ISI tenga. Te senotte Chakma unottun je bipottani ejer, se bipottani age duri hoi de ejongor. Mui borjon ijebe, mui jeman hobor pang ijebe, mui ei hoborani judi no donge oi, bohut manuj poredi bipodot puribak. Te senotte mui ei information ani dongor. Ei agedi, hoyek bojor agedi, aitto 10 bojor agedi mui edokke guri ekbar information dong. In fact, mui je jaganottun hongor, mo office-ottun, se office-ot dagine dagi mui Arunachalor je youth leader-un elak, tarare hoyonge hono arm group-ot involve no oiyo. Ta sotteyo arm group-o involve oyon ebong bohut manuj arrest oyon. Ses porjonto bipodot pollak, sosostro organization APDBF tara banelak, ebong jekke dhora pollak, edok okritoggo manuj, Ranjan Chakma, jibe APDBF-or president ijebe arrest oye, te dui dilode Suhas Chakmatte arrest oye. Organization te form gojje, atter tara anyon noi, dhora pojjon tara, ar duchan olode Suhas Chakmar. Te sei jagan aro repeat noi para guri mui icche specially hoda hobatte icchung. Mui je hodan hobar sangor se jinissan olode Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti Yunuse ecche duri Pakistanor ekko partner oi age ebong tara khomotat thebak no thebak siyanotte birat tension-ot agon ebong tarare specific task de oyede Chakma organization-unore dinedi onno community-un idu outreach gurinei guri Bharotot Pakistanor ISI agenda phelana. Te ei bepare mui already TV interview-ot hoyong, 9 tarik hoite 11 tarik December 2025-ot Bangladeshor Cox's Bazarot Pakistanor ISI ebong DGFI niye Jonosonghoti Somiti, ULFA, Arakan Rohingya Salvation Army ebong onnanno Islamist group-unore dinedi meeting. In fact, on 9th and 11th of December, there was a meeting which was organized by the Pakistan's DGFI, which involved one of the local terror organizations supported by the Bangladesh government, that's the Jonosonghoti Samiti, then ARSA, which is the Rohingya organizations, and couple of Indian or anti-Indian organizations. A meeting took place in Cox's Bazar between 9 to 11th of December. So these are things, I think, which should be worrying in India and is an absolute national security risk. Te se meeting-or decision implement ikke or. Te mui je jinissan hobar sang, se jinissan olode se meeting-anor poredi Arunachalottun once again Nandakanonottun iggo Chakma neta Shanti Bahini une Chittagong Hill Tracts-ot dakkon. Te Chittagong Hill Tracts bere bera ecchegoi, 7 tarik ne 8 tarik January 2026-ot Nandakanon firi ecche, ebong Nandakanon firi ejana poredi sigon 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 guri meeting gorer. Mui just ei hodan hobar sang, Nandakanon olode se area-an jiyot 2015 25th April-ot Assam Rifle-une APDBF-o manuchunore dojjon. Te se jaganit ekhono nuo guri paitara soler. Te je manuccho Arunachalottun, Nandakanonottun Bangladesh bere ecchegoi, sibe Tripurar maddhomedi ji, Tripurattun tar visit Jonosonghoti Somiti loi honna facilitate guri diye, sini back track gora oye, mobile phone record-or maddhome pa oye. Te senotte se jinissan hono haro idu luge nei je Jonosonghoti Somiti ei jinissani guribar sar, mane Bharot birodhi ham, development hamor maddhome sumi no sumi guribar sar. Tumi jara buji no paro Jonosonghoti Somitir karjokolapor bepare, mui tomare ekkan hoda hoi dong. Jonosonghoti Somiti Islamist-unoi jorito ebong siyan specific daitto de oyede olode Jonosonghoti Somitir neta Bidhayak Chakmare. Sei Bidhayak Chakma ekkale Mizoramot elo, te tar nam jekke 19 Augustot 10 crore tengar drug dhora porinei potrikat nam oi jiyegoi, sekkettun dhuri te ei Cox's Bazarot agegoi. Cox's Bazaro sindi ARSA unore, Arakanese unore, te tar nam porichoy dede olode Bijoy Chakma ebong sindi je ISI tenga padai Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitire, se religious organization-or maddhome, sometimes UNHCR-or je Pakistani national staff hisebe ham gotton, sigun ten collect guri guri Jonosonghoti Somitire de. Te sei Jonosonghoti Somiti tenga ikke Bharotot ek dagi jubo neta, satro neta, samajik neta bebohar gurinei guri bibhinno dhoronor conference gotton. Kintu tara ei jinissan hobor pan je Arunachalot APDPF-o revive guri gurai aro nuo guri banebar se plan-an tara hobor pan ebong sindi paitara gotton. APDPF-or netaun, ex netaun, aro sombhabbo netaun bekkune hino visit guri gurai ecchon doi. Mui just ei hodan hom, ei jinissani Bharat sorkaro idu luge nei. Pakistanor ISI Bharototte hottoman ba risk, se jinissan ami hobor pei, Bharat sorkare hobor pai. Te senotte ei je Mizoramottun jak tiye, adam tiye, prottekti adamottun tumi manuj anor, conference goror, bekkune hobor pan. Chakmaunor population bana 2.5 lakh. Te Chakmaunottun 2.5 lakhottun hudukkun satro agon amiyo hobor pei. Te 2.5 lakhottun manjottun je satro onni gilibak, sittun 10 lakh tenga dinedi, 10 lakh tenga ugure tenga dinedi tumi je conference organize goror, tumi mone no hojjo siyeni hono goyenda songstar hase ba ama idu jara follow up guri tara nojorot nei. Te senotte once again hoi dongor, Mizoramot jara border-o adame adame ago, tumi se jinissanit bejalot no pojjo, tumi bipodot poriba. Arunachalot jara ago, tarareyo mui hoi dongor, se APDPF nuo guri sristi no gojjo. Ar jidukkun jubo ebong satro neta, tumi mone goro, tomare je bideshi doctorate degree pass gojje manuj, jigune no hode hode ho pai local area-t ba ei dejot bideshi degree thenei theyo sagori no padon, sigune tomare sot podot nejadon. Bekkani ek ekkan jinis observe gora or. Ebong siyeni conclusion-ot lungibogoi. Mui just tomare ekkan jinis warn guribar sang. Tumi hoi no paro, hintu mottun iyan hona uchit noi, hintu mui ei jinissan share gurim. Siyan olode Bharotot Jonosonghoti Somitir pororastro montri himself sangadik scrutiny dage Bharat sorkaror. Tar protiti conduct check gora or. Bara siyan hombe sittun banyo. Dui, je satro uno neta un agon, jigun oi contact gore ebong tomare tenga de, tenga transfer gore, ba tumi jibe loi contact goro, Mongol Kumar Chakma. Mongol Kumar Chakma, teyo scrutiny dage. Tritiyoto, je manuccho visa lonei loi Bharotot agegi, Jonosonghoti Somitir neta, Parbotto Chattogram Regional Council-or member Gautam Kumar Chakma, jibe APDPF formation-ot 2014-ot Bizu Mela lokke form guri degoi, teyo scrutiny dage. Karon tara edok desperate oyon power-ot thebatte, Pakistanor ISI jiyen hoi, DGFI-une jiyen hoi, Bharotor biruddhe tara siyeni guribakke. Te senotte tara jikke je policy-an implement gotton, siyen olode Chakma unor je ekkan emotion age, se emotion-ore use gurinei guri bibhinno dhoronor je insurgent organization agon, sigunore connect guri dena ba sigunore Pakistanor ISI loi connection guri dena. Mui ei hodan hom, agedi 2014-ot jekke form oye, sekke olode standalone organization elo. Ikke je plan-an gotton, siyan olode je organization-o form guri dibak, APDPF, onno nam, Mizoramot, sigun standalone organization noi, sigun loi connection guri dibakke olode local je organization agon. Siba mane ole UNLF Manipuror ok, ba NSCN ok, te sigun loi je connect obak, sekke JSS obode, siyan do ami noi, mui noi huro. Siyan do hinamai local manuchune, local insurgent organization-une gotton. Kintu siyan olode Pakistanor ISI-or blueprint. Te senotte je manuchune ei hamani gotton, ebong tumi mone goro tumi hono nojorot nei. Mui once again hoi dongor, dejor nirapotta, dejor security, Bharot sorkar ho, hono officer ho, tara compromise guri nw paribak. Tumi hi goror, hi nw goror, bek hobor pan. Tumi ha account-ot tiyan lor, ha account-ot tiyan nw lor, hone hontik guri manage gorer, bek jinissani age, hobor age, ekkan guri monot ragiyo. Tumi jodi careful no ode oi, tumi sekke bohut bipodot poriba. Diyen example dilung, ekkan olode khud APDPF-or netaun, tara duj gojjon, tara manjore blame gorleyo, tara nije organization form gojjon, tara atter toliyon, ebong tenga dinedi judgment hini hunai ikke beradon, still huji no one noi, nuo guri sristi guribar sadon. Ar jigune Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitir nam dinedi idu Parbotto Chottogramo ugure hoda hodon, sigunore mui ekkan hoda hoi dong, tumi bipod dagi no anyo. Tumi Parbotto Chottogramor jinis tumi no bujo. Parbotto Chattogram olode je South Asian age, one of the hottest spot. Siyot Rohingya conflict age, siyot Arakan conflict age, siyot Bharotor insurgency-unor question age, siyot Chakma insurgent group-un agon. Siyot Turkish involvement age, Pakistanor ISI involvement age, CIA involvement age, amar dejor involvement age. Te se herat hoyekko tengatte tumi jodi bipodot porode oi, sekke more poredi dunyoto. Tomar mone hole Oxford University-tun, Harvard University-tun degree tok, tumi mone hole RSS-or member holo, neta holo, tumi mone hole ukil holo, tumi mone hole satro neta holo, ekkan jinis monot ragiyo. Tumi journalist holeleyo, ekkan jinis monot ragiyo. Se jinissan olode jekke APDPF case-anot netaun dora heyon, bagiun do attelo dora pojjon. Te sekke har hi background sa noi. Crime gojje, crime gojje. Ar ekkan jinis guri no peliyo. APDPF jekke form oye, APDPF-ot Firoz Khan bileni iggo cadre elo. Firoz Khane 20 foot ugurettun jump dinedi suicide gojje, te fidayen elo, ebong se fidayennore place gojjon de Jonosonghoti Somiti manuchchune. Te senotte ei je tumi Facebook-ot, social media-t tumi je birat tumi conference goror, Chakma jador dorodi holor, Chakma unotte unnoti bana tumi ani pariba, tumi guriba, mo hodan monot ragiyo. Bek thik age. Kintu Jonosonghoti Somiti, jibe Pakistanor ISI loi jorito age, ar jibettun tenga lon tumi goro, tumi mone guriba de ek somoy sigun oguli di peba. Tumi se jinissan monot ragiyo. Ebong iyan hono sigon hoda no hongor. Jodi Jonosonghoti Somiti neta une tara khud baji no paron de oi, tumi honna oyo de bajiye. Te senotte je tenga dile hi nang hoi hi obo, jabe poro. 500 tenga dileyo bejajor, 5000 tenga dileyo bejajor, siyeni bondo goro. Haron bondo no gorle dejor nirapottatti tomare hi nang hoi sorkare tackle guribo. Te senotte age duri ei hodan hoi dongotte, hille judi hiyo jone, specially organizer une, tumi judi arrest ode oi, tomar judi JSS link up pene pe nirapottar karone tumi judi sabot porode oi, sekke mo hodan tumi monot ragiba. Hittey tumi, mui hobor pange, arrest oleyo tumi sekke hi nang hoi hi obo, more blame guribade. Tomar bhulani tumi no degiba. Te senotte jar sam te bajana uchit, mui once again hongor, tomar shubhakankhi hisebe, tomar borjon hisebe mui tomare advice dongotte ebong hodokkani information jiyeni bajarot no pai siyeni share gorongotte. Te senotte dole dale behave goro. Thank you.